Nang kai along, nang kai ke ta, nang methang si handle nangji. Nangphan ason ason, nang kipu abang dopikji. Sitame, nang kadokave alam arjujedet pen, nang methang asai le chiklem bom nang. Ekai ke emethang, lasi emethang si responsible che-en nangji. Komane aphan longledet ajoine pen ke ekai jut un-e. Bonta longdet aphi pangbodet pulote penang an ason jut-et titi. Ne madu aphan le ninghang sitame ahokpet si ning kedo. Joike pen mentu ne ta madu aphan ta ning oi-e. Bonta mane aphan ephong ning oi tanglote alangphan mentu ne arni ta ning dok un-e. Ne methang ajat avedet sitame ne joine pen bang aning ke-oi ke mentu ne ta ne ning hanghe. Bang aning karong asonsi ne ta ning karong si kar-i. Chinine, nephan komatsi nang chini unji. Sitame ne ke kadokave aphan ta pachiniji si kabor-i.